Vai sa ko lang ka le hom nei ta o. U Pau Neo ngailut jal a na. U Pau Neo na se ba la ya. Ama hom se la ku ka ko la ba dia. Damlai sunga ngailut hi aphat pen ahi a. Jongle, mun chom chom a kium phat na hi. Upai um talou. Loi le pai tampi jong, hung nom a hung thei lou mi tamtah um na. Tia hi, kei toh, loipa Owen, kiboi le jongle. Voluntary a, kipe doh kahi ahi, tuni. Wo jong le thu hi kian de kei ni ta na. Ring ko nang ka nei lou. Ban le, garden lou, ni kit lou, garden chu ma in lang a um, in lang a um. Lam ta, lam ta. Ai, chi ta. Hello guys, tuni kho hi, loipa Boilin toh. U Pau Neo, thina kin a, lungdam sa vuina kin, vuina kin a ka chen ding hin. Keini hi, keini personal keu a ka chen chu chu mi ta le, KYS Kuki YouTubers, keu a thaleng a keini ka kalsong ding ahin. Tua hi, tui le lim ka khal chat hanin. U Pau Neo te khu chu le, Lailui phai, ti Lailui phai ahin. Asungnu kom chet ahin na. Tua loipa Boilin toh ka chen ding hitan. Jingkah chu go ha jo a ju hin. Gari lin ka hol le. Loi te ho a nei ho a bu jou vin na. Ja ding kimu jou pon. Keiho gari chu um ding ahin hi vang a. Thinglang lang a, thinglang lang ka kho lang va um dia chu. Lamka lang a um lou na, chia chu. Thei lou hin. Athupi hi, go jong na thupi poi ta. Kei gari neo a tua ka len chom ani te. Tua hin go mal phin e. Amun lang hi go ha ju den piten ma thei pon na. Kimanchah ho, ijakai ho kan kap ding hin. Okay guys, mun lang a kisutu kit tau te le. Tui le lum khal chat chu bai. Keiho lang lampi, be mo guys. Siai boi o. Anup lai ta ka kap na lai. Anup mo pa kan kap de jo pa le. Bang pha pia ban gu ju lou ho na bai na. Gu ju le ta he, kichi de de ta he. Pathen thilgon hi na. Ai, so. Ai, nga mat thei lai la de. Nga bo kilha lut de. Ai, ni masa ta de. Lampi vang chu nom behseh e na. Jin ka thap ani lai pa ta. Gari am nian de tai na. Pam ta lou e. Lou thei lou e. Lailui phai chu lampi pang chu na. Oh, lampi pang hi. Mai cha ta chu bai. 15 minutes ho lut mai thei tai. 15 hin ong hin lou mai thei. 10 ho na. Okay, tua hi ka lhun got chan ahi tan. Ka lhun lang teng le video ka hin la kit ding ahi. Okay, let's go. Lailui phai ka lhun te, guys. Mun ka lhung te. Finally na bai. Finally. Condolence. Kipon na mun hon na sa ding e. Chu e, chu e. Nabonchauvin Pathen in phattheina boh u hen. Thu tamtah sei ding kati jongle, phat le phat boi jong chu, agu mai kai toh hung kinol tin, kiphat lam lai kanei den. Tunin, Tayang langa um, Tayang committee jong kamu e, kholang gam hoilai lang mun tin gam tin na loi a pai ho, angailut ho. Jouse, na loipau, na golpau chunga na thilpha bol ho hi, nangho jouse jong Pathen in phattheina boh un tin nangho jong dam. Abanin, ina, naupa loi, Genthei sukana, sithei bang Pakai, van Jerusalem thah chu lhun kal ka ngah le le, O Pakai. Phat in nangma ngah lou ding. Phat in koima ngah chom lou ding. Kei vang Pakai nei ngah jing in, van bul va na a lha ding in, van bul va na a lha ding in. Teng le, aman von eina jen a, ama jong chomkhat beh hi, na man hen lang, lung na chim tah in kijen hen lang, ei dalhah diu hi jong le, chomkhat beh hi kijen hen tia hi kana gel ji ahin, ahivangin. Ka um lou kah, ama jong. Hitia eina dalhah u hi ka gel le, na kasa mama jingin. Hijongle, tunia chu ka kingailut nau ho hi, mihon jong video a, ama video jousea jong kei eimu ahi. Kei video a jong ama amu jiuva kati china a, Paoneo la tina dongin ama tina a, na naonu la tia, hitia hi, keini hi kikhen thei lou kahi lhonin, ahin la. Pathen phat tep hung lhung ahi tah jeh in ama ana che masa tan hijongle, ama hi avangpha e kati nom in tunin, mi mun chom chom a pat in mi jouse ama ngailutna jal in ahung kalsong ho, hoi kamu le kakipah in, kalungmonpi lheh jingin ama jong alhamong inte ti jong chu kakinem in. Kinei louvin ei dalhah u jongle ama jal a hin Lailoiphai le Makhao area hi mi tamtah het in aum e, ti chu mipi masanga kahin phondoh in. Akilom mo behseh kon sei a. Akilom mo behseh in bol phat le phone kabol che. Pao, ti chu, na mel se, phat phat le se le nama dinga figure nei nei chu, kichu pisa dam tang kati le. Ama pa, ama a dialogue ngeina chu, koi bosen ve u ya chu in kap doh, ama a kap doh lam jong kithei lou va, ti chu. Le, Momin Haokip, kapu a dinga Vice President kahi in. Tuchung u Paoneo in eihin dalhahna chung keiho a dinga jong manna phatah ahi in. Bijin ami tile, kalasah ho jouse ama jal a hi, a value hung kihap ji ahi in. Keihon la kahin sahdoh phat u le ama in, album ahilou le film ho a, ahin jaosah phat u le hiche a chu keiho kala ho jong chu, mi het hung hi a, inam sung uva dinga jong, angaithei hung soh ji ahi jeh chun, keiho a dinga jong mi poimo tah ahi ti chu kasei nom in. Katute, kachate ho jouse, adam lai jouse, tunin, Pathen in phattheina boh uvin tin, chipha uvin lang, hampha uvin lang, leiset a, chihna thepna pethei Pathen in chihna thepna napeh uvin tin, houtheina napethei Pathen in houtheina napeh uvin tin, damtheina pethei Pathen chun nabonchauvin damtheina neipeu hen, ti chu tunia keiman achaina kanei hintin, tunia apu te dola hung kalsong ho jousen, pon kakhu nom uvin, pon hung kiging ho jouse hung uvin lang. Kabu ni ho hi. Pauline. China made. Na ho su nuai te lang kha. Front line. Front line. Gal na ka na bai na. Tua hi Laidunga meichang lamleng hol a na hung kisoh cha chu ei Pathen a sa ja hung kihung doh ahi ve. Tot bung Pathen to si kiti. Tua hi lhan lang kajot diu ahi. Pauneo lung chu la Gypsy khat na put in. Nunga hi mipi ho kijot ahi. Gari jong dimset e. Mipi tam mong mong e. Lhan mol gam a gamla hi guys, lang tah a koi nalai. Ai mi kijot na. Khel kit na. O ka Pathen u, lungset in. E ka naopau, ka sopipau, ka chapau, ka tupau, lungdamsa. Hilai muna hin vui thei te dinga nangma lungset uva phat phat. Ahinla sungkon din, sunung pen, na tu hai khat sunga, mit khat kah louva i bonchauva, i pen tu pen din, ahi chu sungkon hung ding tule, akiho tu, sungkon hung ding tule, akiho tu mon mang thei louva, kai khouva, tule eiho, i sel ding ahi, i nam tule, i mon mang thei, mon mang thei lou tu, thei hi. Area hon program nei ting live stream na bolsah na man bolsah thei ma hi. Contact na bol thei hi. Eholeng guys, tuni khoa video isi ma chang tan tio. Bye bye, bye bye, bye bye. Bye. Bye bye. Tuni a dinga ichan hin ngau tio. Ale, bye bye. Okay guys, bye bye.